my Sejahtera kepada semua sekali lagi kita bertemu di dalam promosi buku pada kali ini. Terima kasih atas peluang yang diberikan. Terima kasih atas pelajaran yang sudah disampaikan. Uh -huh. Hari ini ada tiga jenis buku yang saya ingin komunikkan dengan kamu. Oke, ada saya komunikan. Oke. Okay. Yang pertama adalah buku Makanan Sehat. Buku Makanan Sehat ini di-available dalam bahasa Inggris. Dan um, saya berterima kasih karena buku inilah yang dapat mengubah um, cara um, lifestyle saya. Buku ini uh, lebih kurang muka suratnya ada 380 muka surat dan merupakan Um, um, buku yang um, mempunyai kualitas yang sangat baik dan kertasnya adalah glossy atau permukaan berkilat. Dan di dalam buku ini hampir 290 jenis sayuran dan buah-buahan yang diterangkan secara terperinci bagaimana cara untuk penggunaan dan untuk membantu seseorang yang mempunyai berbagai masalah kesehatan, oke? Okay, dan dilengkapi dengan gambar-gambar yang sangat menarik, um, berwarna dan sangat um, jelas. Dan juga di dalam buku ini bukan saja menerangkan mengenai buah-buahan dan sayur-sayuran, tetapi bagaimana cara untuk merawat serta sukatan dan penggunaannya bagi setiap tahap umur dan cara penggunaan serta Penyediaannya juga ada di dalam buku ini. Mari kita lihat salah satu muka surat yang ada di dalam buku ini. Nah, ini adalah salah satu um, yang saya mau kongsikan dengan kamu, dan um, buku ini saya boleh katakan yang terbaik yang saya pernah baca, di mana um, bagaimana kita menggunakan makanan untuk merawat um, penyakit yang kita ada. Di dalam um, tubuh kita, sementara kita pergi ke hospital untuk perawatan, tetapi untuk mempercepatkan lagi penyembuhan melalui makanan ini sangat memberi kesan yang baik. Nah, di sini adalah cadangan dokter, tuh, untuk mereka yang ada um, kena infection ataupun jangkitan, orang bilang ada jangkitan kuman, apa yang kita boleh ambil salah satunya adalah buah oren. Dan kita tahu bahwa buah orang ini vitamin C dia sangat tinggi. So, apa yang disuggest oleh KKM juga, di mana um, dokter-dokter kita juga, vitamin C itu sangat penting untuk uh, um, menghalang kita daripada um, kena infection. Okay? Jadi, apa yang dicadangkan oleh dokter tuh di sini adalah bagaimana um, kita ambil dia, cara dan ini cadangan yang diberilah. Oke, okay. cara dia nanti selepas ini saya akan tunjukkan. Nah, selain daripada um, apa ini kena jangkitan kita kata di sini ataupun kena infection, buah oranye ini juga um, boleh ataupun baik untuk saluran eteri kita dan juga bagus untuk usus kita Untuk rangka dan juga otot serta dia boleh um, menghalang kanker. Di sini kamu juga melihat ada komposisi orange dalam um, apa ini kita sebut kandungan mineral dan vitamin di dalam 100 gram um, orange ada berapa banyak yang kita perolehi daripada sana. So, kamu lihat di sini. Buku ini sangat lengkap dan diterangkan dengan baik. Kamu juga lihat ada ikon di sini, oke, okay? bermaksud di mana yang kita boleh guna penggunaannya adalah buah dan um, sama ada makanan ini alkaline food ataupun dia acidic food. Nah, kalau kamu lihat ini dia warna biru, pH warna biru, bermaksud dia alkaline food. Terusnya um, Bukan saja, um, apa ini kita mengerti bahwa vitamin C ini penting, dia juga memberitahu bagaimana cara penggunaan. Nah, kalau kamu baca sini penyediaan dan penggunaan itu sudah diterangkan di sana. Dia kata, kalau kita ambil atau kita makan, kita jangan buang um, kulit yang warna putih itu. Maksudnya selalu yang kita buang kulit putih dia ya kan ada yang lapisan selaput dalam warna putih itu dan um, dokter cadangkan supaya selagi dia tidak lihat kamu ambil bahagian itu dan ini baik untuk kita dan kita juga boleh guna jus ataupun kita boleh minum jusnya dan kamu lihat ada bawa sekali nomor tiga tuh rawatan menggunakan oren bagi orang yang ada um, kamu kena infection rawatan dia Um, menggunakan oren ini dalam satu hingga dua hari dalam seminggu. Maksudnya dalam seminggu kamu boleh ambil satu atau dua kali. Di mana rawatan dia ialah makan oren ataupun minum jus segar ini setiap hari. Di mana kalau kamu lihat 10 hingga 12 biji oren yang dimakan dalam sehari. Ataupun 2 hingga 14 jus oren, Ini pada waktu perawatan. Nah, dia kena ambil lebih banyak. Especially kalau kamu punya infection itu sangat tinggi jadi kamu kena ambil um, lebih banyak ini dalam satunya dua hari dan untuk beberapa minggu lah dan kita ambil ini um, apa ini um, melihat keadaan kita kalau sudah semakin baik maka kita kurangkan juga waktu tidak ini apa yang dicadangkan oleh dokter itulah. lagi saya ingin um, sekali lagi mengulang promosi buku yang saya pernah promosi um, beberapa minggu yang lalu, di mana buku 21 hari untuk berubah, bagaimana untuk kita mengubah lifestyle kita, dan juga kita punya cara kehidupan, cara pemakanan, exercise, semua ini ada di sini. Dan dia dia telah beri hari pertama apa yang kamu harus lakukan dia ada jadual so kita boleh ikut ini sebenarnya sangat bagus buku ini dan dengan buku ini oleh karena promotion pada tahun ini kita um, kita kombinkan maksud dia kita kombinkan ini adalah buku yang satu ini kami beri um, secara percuma, supaya bagaimana untuk mengubah kita punya lifestyle ini melalui makanan dan cara buat contohnya jus atau makanan untuk um, cleansing badan kita, ataupun menyembuhkan masalah-masalah penyakit yang yang biasanya disebabkan oleh makanan. So, semua ini um, kita kombinkan dengan harga 185 di di mana kamu boleh perolehi ini kalau kamu ada sahabat-sahabat yang kamu tahu menjual buku um, Literature Evangelist, kita panggil mereka Literature Evangelist, kamu boleh kontak mereka dan tanyakan kepada mereka tentang buku ini dan kamu peroleh dari mereka. Sementara masih lagi uh, stok dia um, ada dan sekiranya kamu mau, um, sekiranya kamu mau um, mencari buku-buku Buku-buku kesehatan, kamu lihat di bawah ini. Ada um, apa nih? Link yang saya bagi di sini. Kamu boleh um, type ini, Google ini, dan cari di sana. Kamu akan lihat promotion buku semua di dalam um, kita punya HCS atau Home Health Education, Education Service. Um, punya buku-buku. Terima kasih, Tuhan memberkati kamu semua. Selamat malam. Terima kasih kepada puan Jasna kerana telah berkongsi tentang mesej-mesej kesihatan daripada buku tadi. Ya, walaupun secara ringkas terasa ingin membeli buku ini. Saudara-saudari, mari kita support Uh, pelayanan penerbitan gereja kita terutama para LI kita ya mereka ini bukan digaji untuk melakukan pelayanan ini kalau Anda mengenali sesiapa teman-teman Anda dalam gereja dan mereka ini adalah penjual buku kesehatan atau uh, pelayan uh, literatur ibanjalis evangelis sorry kita sokonglah mereka dengan mendapatkan buku-buku tersebut, walaupun kita sudah mempunyai buku-buku itu. Tidak salah untuk menambah koleksi, ya, dan kemudian kita boleh memberikan uh, buku ini atau menghadiahkannya kepada teman-teman uh, kita yang memerlukannya. Selain itu, kalau Anda ingin menyumbangkan derma ikhlas kepada... Para penginjil literatur kita ya li kita sangat dialu-alukan sebab para li ini mereka ini adalah self support ministry ya mereka tidak digaji dan kos pengangkutan harian mereka untuk menjalankan pekerjaan ini kalau mereka ini full time ya sangat tinggi sebab saya pernah mengalaminya ya dan terima kasih untuk um, iklan buku tersebut sila pergi ke Sabah Mission Sarawak Mission ataupun ke PEM mission untuk berjumpa dengan ketua pengarah penerbitan mission masing-masing dan dapatkan buku itu, ataupun jumpa terus kepada LI. Selamat malam semua, kita akan memulakan acara forum kita pada malam ini yang bertajuk "Hidup Bersama COVID-19" dan kita mempunyai seorang doktor pakar ya yang boleh menjawab kita di dalam soalan-soalan atau sesi soalan kita malam ini saya percaya kita semua sudah bersedia selamat malam saya ucapkan kepada uh, para uh, attendance kita audiens kita di dalam zoom ini ataupun selamat malam kepada Um, para pendek ya, dan dokter pun. Baik saudara, uh, mohon maaf mungkin ada masalah teknikal di bagian uh, MC pertama kita, uh, Sister bed. Namun mari kita Mulakan dengan perkenalan dan doa dulu daripada welcoming and opening prayer dulu daripada um, Dr Pua, pengarah jabatan pelayanan kesihatan Peninsular Malaysia. Jadi kita persilakan Dr Hello, uh, saya Dr Pua Zening dari uh, Peninsular Malaysia. Saya adalah pengarah pelayanan kesihatan Adventist Mission di Semenanjung Malaysia, short form PEM, memucapkan selamat sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan saudara semua audiens dari YouTube, Facebook atau Zoom. Ribuan terima kasih untuk menyertai forum hidup bersama COVID yang begitu penting pada masa kini sebab Malaysia sekarang dalam fasa peralih ke endemik. Shalom kepada Dr. Edward Nathan daripada Pinay Adventist Hospital. Sister Beth, dia beliau adalah ahli uh, komiti pelayanan kesihatan PEN. Pastor Bernard daripada Kepaya, uh, Kepayan Distrik 7 Day Adventist dan pelayan Media Ministry. Saya bersyukur mengucapkan ribuan terima kasih dan dengan usaha kerjasama mereka untuk menjayakan program ini. Sebelum pemula, marilah kita berdoa. Tuhan Bapa kami di syurga, saya ingin menguji Bapa kerana memandu kami melaksanakan COVID forum ini. Bapa Tuhan memberkati sistem internet supaya tiada gangguan dan berfungsi lancar. Semoga forum ini memberi keberkatan kepada semua audiens program ini dengan nama Yesus saya berdoa Amin terima kasih kepada Dokter Puah uh, apakah saya boleh didengar pas benar boleh sistem Beth. oke okay, sorry minta maaf tadi lainnya boleh lari oke okay, mari kita uh, berkenalan dengan uh, para minta maaf mari kita berkenalan dengan tetamu khas kita di dalam bual bicara kesehatan malam ini ya mari kita lihat ke kepada screen apa sebenarnya boleh info Dr. Edward ya selamat malam kepada kamu semua boleh dengar saya kan saya rasa boleh dokter very good. Okay. selamat malam dan terima kasih karena dapat uh, berada di dalam forum malam ini dokter yes. silakan baik terima kasih uh, sister Beth uh, terima kasih kepada dokter Paul sebab menjemput saya untuk memberi ceramah uh, ini dalam bahasa Melayu which is very interesting sebab ini adalah bahasa kedua saya tapi saya rasa oleh sebab saya ya orang Malaysia tinggal di Malaysia mesti cakapkan bahasa Malaysia eh uh, saya tidak akan cakap bahasa tusun atau bahasa Iban <laughs> uh, uh, ya yeah, kita langsung kepada bahasa okey slide saya ada lebih kurang uh saya lihat dalam persediaan saya lebih kurang 100 oh tapi saya tidak akan buat uh, uh, begitu panjang saya harap kita akan habis dalam masa 30 minit begitu dan memberi masa untuk kamu semua untuk memberi sesi soal jawab. Saya akan pergi kepada tempat share slide. Saya rasa kamu semua boleh lihat share slide saya. Boleh kan? Boleh, doktor. Thank you. Terima kasih. Okey, hidup bersama COVID-19. Banyak uh, perkembangan sudah berlaku dari segi COVID-19 yang apa yang berlaku a uh, 2020, actually 2019 waktu dia bermula. Saya masih ingat waktu dia bermula saya masih buat mission trip di uh, Vietnam January kan, and I heard about it. Tapi kita masih buat mission trip, kita masih boleh travel. Tapi dalam masa satu bulan selepas itu, boom, lockdown. Dan kita khawatir apa yang berlaku kepada itu. Maklumat-maklumat saya datang dari Loma Linda, di mana saya bekerja. Maklumat saya datang dari COVID-19, Ministry of Health, Government of Malaysia. Dari Seven Day Adventist Church Health Ministry Department of the General Conference dan juga dari Penang Adventist Hospital. Maksud semua maklumat-maklumat saya adalah maklumat-maklumat yang berkaitan dengan saintifik. Tidak ada apa-apa maklumat yang saya akan buat yang berkaitan dengan pendirian saya sendiri. Walaupun mungkin satu atau dua, tapi kebanyakan ni akan dibuat sebagai saya sebagai seorang doktor, pakar perubatan kesihatan awam. Okay. Banyak slide ini dalam bahasa Inggris untuk kadang-kadang kita uh, orang yang masih tidak begitu fasih dalam bahasa Melayu. Uh, saya akan letak di sini dalam bahasa Ing uh, Inggris dan saya akan buat uh, persembahan saya dalam bahasa Melayu. Coronavirus, coronavirus maksud corona, corona maksud itu crown, crown kan? Uh, ya, yeah. makota. It's a large virus. Ia a sejenis virus yang begitu besar. terdapat di biasanya, ya di uh, walaupun di, di, manusia ada tapi di binatang-binatang juga dan dia menyebabkan SARS. Saya tidak tahu kamu masih ingat lebih kurang 10 tahun dulu ada SARS yang berlaku di Malaysia waktu itu saya masih ingat ada karantin sikit tapi tidak karantin macam lockdown tiada karantin macam berjaga-jaga uh, mesti jaga bila keluar 10 tahun dulu waktu itu ialah SARS saja. Severe Acute Respiratory Syndrome 1. Dan lepas itu 2019 kedua yang timbul ini adalah satu virus yang uh, dikatakan severe. Saya masih ingat waktu itu mereka kata itu adalah virus Wuhan, virus uh, banyak jenis-jenama yang diberikan kepada virus ini. Tapi virus ini adalah adalah virus dari kumpulan coronavirus dia datang mula-mula mengikut uh, bad covid uh, maksud dari kelawar dan lepas itu dari kelawar dia pergi ke uh, binatang dan untuk 2019 masih ada pertimbulan atau per uh, kecurigaan bagaimana dia datang ke manusia mereka kata dari sesuatu pasar di Wuhan orang beli itu uh, mereka kata bad apa tu uh, binatang uh, luar, I mean, binatang haiwan uh, yang dikatakan wild animal dan manusia makan itu dan lepas itu banyak orang yang mendapat uh, SARS-CoV-2 di Wuhan waktu November 2019 dan lepas itu mereka lockdown di China sangat strict lockdown waktu itu masih men, apa itu Uh, orang Cina di China sedang membuat persediaan untuk menyambut tahun-tahun baru Cina, tapi oleh sebab lockdown itu mereka tidak menyambut uh, Malaysia. I don't think we celebrated Chinese New Year that time. Tapi masih ada uh, uh, travelling waktu bulan Disember, waktu bulan Januari. So ini adalah satu virus yang merebak yang terdapat biasanya di, di um, binatang dan masuk ke dalam manusia. Virus ini kamu lihat ada satu selaput atau satu dinding wall membrane dalam itu dan membran itu ialah lipid lemak so kamu tahu sebagai orang biasa di rumah bagaimana kita membuangkan lemak lemak biasanya di dalam makanan kita uh, boleh dikatakan biasanya banyak makanan kita ialah makanan yang ada lemak yang ada kari yang ada Uh, goreng ayam goreng uh, let's be vegetarian goreng uh, potato uh, ubi so you want to membuangkan bila kamu mencuci piring kamu bagaimana kita membuangkan lemak itu kita pergi ke uh, dapur kita dan di dalam sink kita kita gunakan sabun dan sabun itu bila kita masuk uh, masukkan sabun kepada piring itu dia hilang uh, lapisan lemak itu This is because sabun itu ialah sejenis ester, E S T E R bukan nama orang wanita ester, E S T E R chemical, and the chemical of ester itu ber, ber, uh, bukan bertindak bercampur dengan lemak dan oleh sebab itu senang untuk lemak dibuangkan, okay? And that's why the soap uh, sabun yang kau gunakan di, banyak di dalam uh, cuci piring atau cuci badan kita ialah untuk membuangkan lemak dan sama untuk COVID ini. Kalau kita ada lem, uh, lapisan sabun, uh, virus itu akan mati. Bila sabun itu datang, lemak itu akan dipecahkan. That's why we are asked to wash our hands with soap and water. Dengan sabun, dengan air. Uh, bukan air saja. Kalau air, virus itu tidak akan hilang. Mesti ada sabun. Uh, itulah penting. Uh, lapisan lemak itu pun boleh dipecahkan oleh pancaran cahaya matahari and UV light. That's why kalau ada di luar atau di rumah kamu di mana ada pancaran matahari atau sinaran matahari, COVID itu lebih lebih kurang dia akan menjadi kurang. Waktu China bila ada SARS COVID itu, ialah waktu musim sejuk. Dan waktu musim sejuk biasanya orang tidak mau pergi keluar kan? Semua orang masuk ke dalam rumah dan oleh sebab itu mereka pakai pakaian yang boleh dikatakan tebal dan untuk menjadikan mereka sesuai untuk waktu musim sejuk. Dan because of that, they don't go out in the in the in the open. Mereka tidak pergi keluar dan mendapat sinar matahari. Oleh itu sebab itu Uh, sinaran matahari boleh membunuh atau memecahkan lapisan lemak itu dan uh, COVID itu boleh mati. Alkohol 70% dan atas pun boleh. Di antara alkohol dengan sabun, apa yang saya dengar dan saya dapat uh, uh, memberitahu sekarang ialah sabun lebih efektif daripada alkohol. Uh, so it's good to use soap and water kan untuk mencuci tangan kamu dan men uh, menjadikan kamu uh, membuangkan uh, kuman itu. Uh, sabun virus ini adalah virus yang boleh dikatakan ringan. So biasanya dalam percakapan biasa virus itu boleh keluar daripada badan saya kalau badan saya ada sekarang ada covid-19 boleh keluar secara tiga kaki. Enam kaki ialah sebab bila kita cakap kuat. Kalau saya cakap kuat, saya marah anak saya, saya mau marah orang. Dan mereka kata virus itu boleh pergi enam kaki. Kedua, bila kita menyanyi, virus itu pun boleh pergi jauh. Bila kita gunakan, bila kita batuk, virus itu boleh pergi jauh. So that's why mereka nasihat secara umum uh, enam kaki. Tapi sebenarnya tiga kaki sudah cukup. Kita mesti uh, mencuci tangan kita sebab virus itu bila kita batuk, uh, seseorang yang batuk. Covid ada Covid dan uh, batuk kita biasanya menggunakan tangan kan secara otomatis bagi ke muka dan oleh sebab itu tangan kita ada virus that's why we have to wash cuci tangan kita saya sudah beritahu tentang alcohol uh, hand sanitizer dan kalau boleh jangan sentuh uh, mata mulut atau hidung kita. Sebab itu ialah sumber-sumber di mana COVID berada. Kalau kita That's why we use a face mask. Face mask ada dua sebab. Satu ialah untuk mengelakkan orang yang ada COVID untuk memberi COVID itu kepada orang lain. Dan kedua ialah untuk mengelakkan COVID itu masuk ke dalam badan kita. Itu ialah tempat-tempat pembukaan untuk COVID masuk ke dalam badan kita melalui especially melalui mulut. That's why. Of course, kalau kamu sakit, kamu dinasehat, tinggal di rumah. Uh, kalau kamu cough and sneeze buat di uh, uh, elbow kamu siku, Kak. Ya, yeah, elbow kamu sebab biasanya kita tidak. Kalau guna tangan, dan cough, kita gunakan tangan. And we forget to use hand sanitizer, tapi di siku. When you use that, you are not using much. Tidak ada orang yang pegang di siku kamu atau di elbow kamu hanya uh, suami istri atau anak-anak bila mereka pergi dengan uh, ibu bapa mereka pegang di situ uh, ya yeah, tapi kebanyakan tidak so that's why we ask to cough in the elbow and of course kalau boleh secara umum cuci-cuci tempat-tempat permukaan di mana kamu selalu gunakan mulut atau tangan sebab itu kita boleh matikan kuman itu droplet saya sudah beritahu uh, melalui droplet melalui batuk Uh, bila dia batuk kuman itu masuk ke dalam uh, bukan masuk uh, tersentuh atau uh, land uh, mendarat <laughs> land pula mendarat pula uh, land on the hard surface dan dia akan tinggal lebih kurang Mesti belum pastikan berapa lama but most people say about 30 minutes so that's why we ask to mencuci meja kita atau uh, door knob atau tempat-tempat yang kita buka selalu macam kereta begitu cuci dengan alkohol. But you don't have to do it so much, especially kereta tidak perlu sebab kereta kamu biasanya di luar ada cahaya matahari. So um, mengapa kamu mesti cuci kereta kamu dengan alkohol? Lagipun tidak bagus kan alkohol kepada banyak tempat. So um, this thing, fecal matter melalui buangan air besar, buangan air kecil belum lagi di proof itu ada cara untuk COVID -19. 19 merebak. Belum lagi. Mereka kata mungkin tapi belum lagi. Ya, yeah, cuci tangan jangan cuci begitu cepat. Mereka kata lebih kurang 20 saat. So mereka kata hum the birthday song. Ah ha, habis itulah. Ah so use water secara cukup-cukup and use your soap cukup-cukup untuk menjadikan COVID kamu tahu waktu dia mula-mula ialah bukan pada hari pertama kamu ada batuk maksud COVID itu baru datang kepada badan kamu. Dia boleh datang lebih kurang 3 atau 5 hari lebih awal daripada permulaan. So that's why bila kita mendapat batuk kita ask ourselves 3 hari dulu saya dengan siapa? Siapa yang ada COVID? Tapi waktu itu 3 hari dulu mungkin orang itu pun mula-mula Uh, mendapat tanda-tanda awal, so that's why we don't see. It. It's noticed that now, I will show you not later from Malaysia, banyak orang ada stage one, stage two. Maksud tidak begitu banyak. So ini adalah viral response, and lepas itu badan kita host inflammatory response, badan kita menggunakan sistem-sistem pertahanan untuk melawan COVID ini. So stage one, kamu ada COVID, tapi kamu periksa melalui uh, ujian uh, test di rumah, uh, saliva test atau nasal test, enak kamu dapat test itu positif tapi saya tidak ada simptom itu stage 1. Stage 2 kamu biasa ni ya, stage 2 tidak ada apa ni uh, tidak ada demam. Most of the time is sore throat, loss of voice, bukan uh, not, bukan loss of voice. Sore throat, voice uh, change sebab ada banyak cold flu di sini. Eh uh, running nose, banyak itu begitu. Jarang ada fever. Kalau ada fever we put stage 3a. Case 3B pneumonia maksud sudah pergi ke paru-paru dan itu menyebabkan. Bila kita batuk banyak orang kata itu batuk ialah sebab paru-paru pneumonia. No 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 no. The batuk is sebab di di throat kita ada ada apa ni uh, secretion lendir lendir yang dikeluarkan oleh COVID itu. It's just like flu. So the lendir actually comes out. It doesn't come from your lung. It's only coming out because your throat is irritated. Uh, ada iritasi di uh, leher kita. Uh, kerongkong kita dan sebab itu kita batuk and uh, because of that batuk banyak then that's why you get a lot of sore throat begitu so you do a lot of gargle minum banyak air uh, in the next one two days biasanya kamu akan menjadi bagus stage 4 and stage 5 maksud dia sudah menjadi uh, banyak uh, teruk rawatan sekarang ialah bukan antibiotik the most i would say is panadol the most yang kita perlukan ialah panadol uh, biasanya kamu mesti makanan-makanan yang sehat pada waktu itu. Uh, if possible, waktu itu you just makan makanan sehat, makanan yang makanan yang tidak menyebabkan banyak iritasi kepada sistem imun. Interesting itu ialah makanan-makanan sayur-sayuran dengan buah-buahan. Kalau boleh sayur-sayuran itu tidak digoreng, because goreng has a lot of effort on the body. So you try to minimize the fried uh, makanan-makanan gorengan. Definitely minuman air penting, penting sekali. So pada hari pertama atau kedua kamu ada COVID minum cukup air hingga kencing itu jernih. Yes, kamu akan serap kerap pergi uh, pergi ke tandas untuk kencing. That's no problem. Anyway, you are at home, so pergi kencing saja. Tapi minum cukup air. Ya, biasanya oleh sebab COVID, imun imunisasi uh, bukan imunisasi, imun badan kita menjadi turun dan oleh sebab kita mendapat mungkin penyakit penyakit yang lain juga, uh, malaria, denggi, cukup konya tevoid. Ini adalah maklumat uh, petang ini dua bukan petang tengah hari yang saya dapat dari COVID now in Malaysia. Uh, you will see ini dari segi vaksinasi ya. Vaksinasi Malaysia dos pertama dos dos kedua, very good. Tapi booster ayah 50% kurang dari 50 48.7% saja orang yang ada dosage booster out tak apa booster a bit later oleh sebab itu tidak ada banyak cukup tidak cukup orang untuk mendapat uh, proteksi nombor dua kita tidak ada cukup Orang untuk membuat kita kata herd immunity. Saya akan bincang dengan itu sebentar nanti. COVID case in Malaysia, it's about 10 to 15,000. Uh, this morning was about 15,000. Uh, if I'm not mistaken. And you look at that, kamu akan lihat uh, banyaknya home quarantine. 97.7% pagi tadi. Oh, Ialah case-case stage 1 dan 2. Home quarantine saja. Tidak perlu di hospital. So... Uh, COVID sekarang tidak begitu dangerous, but it's not good to have COVID nombor satu tidak bagus untuk badan kedua. Kemuduk nombor dua ia senang untuk kamu merebak kepada orang lain. So we're trying to remove that. Looking at today the cases banyak ialah di Selangor dan Kelang Valley dan KL. Hmm, I hope it will change. Kalau tidak, I susah untuk pergi holiday di Hari Raya di Kuala Lumpur atau di Selangor. banyak case juga di situ. 17 bukan 17 orang ah 17 per seribu orang itu adalah satu angka di mana statistician perubatan membuat untuk compare semua and looks like Sabah is quite good satu per seribu orang maksud tidak banyak orang di Sabah ada covid sekarang sekarang pening di mana saya ada ialah lima dan empat tapi kelang yang selangor ya yeah, still quite high I think a lot of movement sekarang dan banyak orang tidak menggunakan face mask. Okey. Uh, ah yeah. ya, ini ialah 9 April. Kes sembuh 15, kes baru 10,000. Ah uh, this is uh, Saturday yesterday kan uh, case case yang dilaporkan uh, di Malaysia. So you can see quite a lot mereka ialah kes tempatan bukan kes import. Okey. Ah uh, ya. Yeah. Okay, let me talk a little bit about the immune system of the body sedikit saya akan bincang dan uh, this thing. Badan kita bukan sempurna, maksud di, di persetelingan tidak sempurna. I will put this because of sin dosa. And because of that, badan kita mendapat am um, oleh sebab ciptaan Tuhan membuat sedikit pertahanan ya, yeah. pertahanan kita ialah dari segi respiratory, ada dari segi mata, ada Uh, uh, air mata untuk melawan kuman juga, digestive tract, skin and genital urinary ada tempat-tempat uh, untuk membantu mengelakkan kuman untuk masuk dan kalau kuman masuk kita ada immune system. Uh, ada banyak immune system, ada rapid immune system kamu lihat banyak uh, rapid immune system, ada yang slow juga T-cell, e B-cell. That's why HIV, Human Immunodeficiency Virus, AIDS, penyakit AIDS. Mereka tidak ada langsung ini. AIDS virus itu, HIV menghapuskan semua sistem ini. So, bila kamu dapat sedikit batuk, pop, batuk dan mati untuk AIDS orang. And that's why AIDS is a very deadly disease. Kita mesti mengelakkan AIDS itu. So... Bila kita mendapat infeksi, badan kita mengeluarkan infeksi uh, imun sistem mula-mula sedikit lewat dan mereka akan naik lebih kurang 5-10 hari selepas itu dan lepas itu antibody titer akan turun. So, bila antibody titer itu naik, uh, saya tidak tahu kamu boleh lihat. Oh, I don't have a... Unfortunately, my mouse is not working. Uh, sorry. So, kamu boleh lihat antibody itu naik. Okay. What is happening over here is bila kamu dapat re-exposure, maksud kali kedua, saya tidak kata bila, tapi bila kali kamu dapat kali kedua, what happen? Kamu lihat, kosong hingga tujuh hari, ada tiga muka, maksud itu ialah jangka lama untuk badan kamu mereaksi kepada virus itu. Tapi bila kamu dapat reinfeksi, kosong. Cepat sudah kamu dapat respon dari badan itu. And that is what vaccination do dia menyebabkan badan kamu reaksi lebih cepat dan kamu akan mendapat daya pertahanan yang lebih bagus. So, uh, this is a little bit uh, technical but just to let you know, badan kita mengeluarkan uh, immunity dari segi self-infection. So, bila ada virus di sebelah kiri, badan mengeluarkan all this immunity and limited itu dari segi lymphocytes, B cell, T cell, banyak cell mediated immune response. Dalam medicine kita mesti belajar enam bulan ini, Wah, lebih kurang enam bulan kak untuk mengetahui kan. Sekarang kita belajar dalam masa 20 minit saja. So antigen ialah kuman itu dan kuman itu bind dengan antibody yang dikeluarkan oleh badan kita dan badan kita mencampur atau mencantumkan kan atau Melekat kepada antigen kuman itu dan oleh sebab itu waktu itu kuman itu boleh mati. Yeah. So there's many ways the body produces antibodies. Yeah. So antigen itu ialah kuman. So kita ada banyak jenis memory di dalam badan kita dan badan kita akan selalu mengingatkan memory itu. So that's why oleh untuk uh, macam chicken pox, measles, flu yang kamu dapat kadang-kadang bila kamu travel kepada tempat-tempat sejuk macam UK, US, China pada waktu musim sejuk, we have memory peringatan di dalam badan kita untuk mengetahui kuman itu dan bila kita dapat that's why you jarang dapat misal kali kedua chickenpox ada kali kedua kan biasanya tiada apa yang berlaku ialah bila chickenpox itu kamu dapat makan ubat itu dan lepas itu chickenpox tidak sepenuhnya mati dia tinggal di badan kamu dan lepas itu dia keluar sebagai penyakit ular kan mereka kata uh, uh what is that thing called? that that is the one uh, so let's talk a little bit about vaccine cepat-cepat saya akan beritahu tentang vaksin why because saya dengar di gereja kita banyak orang tidak mau vaksin Ayah ya. so let me talk to you again I have to give you a little bit based on science bukan dari apa variolation it was the method of inoculation first variolation maksud kita mereka membuat uh, pada akhir mereka ambil itu small, smallpox vaccination dan blow kepada muka dan oleh sebab itu kamu dapat tahanan Vaksin, first vaccine start by Edward Jenner bukan Edward Nathan uh, pada waktu 1796 bila dia secara tidak sengaja accidental, dia lihat dia bukan lihat lihat dia melihat seorang wanita yang selalu ambil susu daripada lembu eh dia tidak mendapat penyakit smallpox waktu itu smallpox boleh dikatakan sangat bahaya dan mematikan banyak orang uh, because she had smallpox which was a mild disease and so she said hey i got cowpox so not smallpox dan lepas itu dia mendapat ilham dan menyebabkan vaccination. Vaccination comes from the word vac vaccinia, vaca, mix, maksud cow. So actually vaccination comes from the vaccine, comes from the word cow, the, the injection of pox. Okay. Waktu itu smallpox ialah penyakit yang boleh dekat sangat serius, lebih serius daripada SARS sebab banyak kematian. Tapi sekarang sudah di boleh dekatkan, dekatkan dieradikasi, sudah dihabis, dihapuskan oleh sebab vaccination, oleh sebab vaccination. Bukan oleh sebab mereka hidup kesihatan yang sehat, mereka uh, uh, makan vitamin dan tidak. It is the disease that has been eradicated by vaccination. Dihapuskan oleh vaksinasi. Sekarang smallpox hanya berdapat di makmal-makmal. That's why mereka scared sebab Uh, di Amerika mereka kata kalau makmal itu bocor dan orang ambil smallpox, boom, then we have to develop another one. Hmm. So the first human vaccine against viruses was based using weaker or uh, virus yang sudah yang mati yang sudah ditukar, okay? So that's what happens with smallpox. Rabies was the first virus di mana mereka buat di lab laboratory dan itu digunakan oleh manusia. Banyak vaksin sudah yang kita ada lihat di sini banyak vaksin yang digunakan. Kalau tidak ada vaksin vaksin begini, saya boleh dikatakan, saya boleh katakan lebih kurang banyak orang akan mati, banyak orang akan mati. Uh, Tetanus toxoid uh, vaccination untuk pregnant, BCG, uh, polio, measles, rubella, viral hepatitis B. Okay, principle vaccination ialah vaccination is uh, the jenis fragment daripada badan kita. Uh, bukan dari badan, dari luar yang membawa antigen kepada badan kita. Maksud vaksin itu adalah macam kuman yang masuk ke dalam badan kita dan badan kita mengeluarkan antibody. Remember, acid memory. Ada peringatan di dalam badan kita. And uh, then if the antibody jumpa kuman yang sama itu tapi itu, itu sekarang virus, bukan dari vaksin. Dari virus itu, Oi! the body akan bereaksi lebih cepat dan oleh sebab itu, dia akan mati. So di sini, I'll do very fast vaksin itu, uh, yeah. So the second vaccination that is very fast, the response is very fast. So kuman itu vaksin sekarang masuk ke dalam badan kita, badan kita mengeluarkan antigen presenting cell, the T helper cell, the naive B cell, plasma cell, antibodies akan dikeluarkan dan ini akan menjadi uh, daya pertahanan badan kita. So bila kuman sekarang masuk ke dalam badan kita etogen itu adalah kuman masuk. Oi, oh, cepat ini proses ini lebih cepat dan T cells yang memory pun akan keluar dan mereka akan mematikan kuman itu. That's why vaccine is very good and very effective. So seperti yang saya kata bila kamu dapat vaksin kamu dapat pertahanan lebih cepat. Nombor dua kalau kamu dapat kuman itu juga waktu bukan hanya cepat reaksi badan uh, kes, Uh, penyakit itu, seriousness penyakit itu akan menjadi reda. Bukan begitu tinggi. Rendah. Maksud kamu tidak mendapat stage 3, stage 4, stage 5. Mungkin stage 1 dan 2. And that's why now we are quite okay with traveling. Nasihat uh, uh, Kementerian uh, atau uh, Kerajaan Malaysia dalam April 1, open. Everybody can travel. <coughs> Because sudah menjadi uh, kurang banyak orang sudah mendapat vaksinasi. Very fast. Excuse me. Ada tiga jenis virus. Satu, tiga jenis vaksin yang kita boleh buat satu ialah ambil virus itu dan tukarkan virus itu. Kedua, ambil sejenis atau bahagian luar saja virus itu, tukar cari antigen untuk virus itu. Dan ketiga, ambil genetik virus bukan genetik badan kita. Everybody scared itu mRNA. Oh, genetik badan kita kan? Tugah tidak. Dia akan tukar supaya badan kita boleh melihat bagaimana virus genetik virus itu dan oleh sebab itu kita boleh mematikan virus itu. Tugas utama vaksin ialah untuk mematikan virus. That's the main thing about the vaccine bukan mematikan untuk menjadikan badan kita mengetahui siapa virus itu apa virus itu dan mematikan. So we got inactivated vaccine, live attenuated vaccine and viral vector. Okey, so ini semua adalah cara-cara di mana badan kita boleh mengeluarkan antibody untuk melawan kuman-kuman itu. It's going to be about 9-10. I want to finish in about 5 minutes. So let me try and finish very fast the types of vaccine yang kita ada. So we got live attenuated, inactivated, subunit, toxoid, and all the other vaccine yang kita ada. Ini adalah uh, example-example vaccine vaksin-vaksin yang kita gunakan sekarang di So, di hospital atau klinik-klinik di seluruh dunia. Okay, okay. I want to say a little bit about vaccine how it made. Sebab orang kata wah terlalu cepat ini mereka buat vaksin ini saya tidak percaya. So pertama ada virus mereka ambil virus mereka um, boleh dikatakan membesarkan atau menjadikan virus itu lebih di dalam makmal. Okay, it's grown through culture culture kan Bro. So mereka menjadikan lebih dan mereka ambil itu dan mereka membuat kajian. <tuh> so that's what the vaccine does. You take the virus, you grow it and you this thing. By the way, banyak orang kata SARS itu elavirus virus yang baru. Tidak. 10 tahun dulu waktu kita ada SARS yang pertama, mereka sudah sudah apa ni? mengasihkan virus itu dan membuat kajian but because for 10 years nothing happened everything went slow <coughs> excuse me dan oleh sebab bila satu virus keluar mereka mencepat sekarang, mencepatkan sedikit waktu akhir bukan waktu permulaan uh, uh, apa ni investigation atau pengkajian uh, dan penyelidikan tentang vaksin mereka mempercepatkan waktu akhir so mereka sudah ada lebih kurang 10 tahun sudah vaksin mRNA itu sudah so, existing so mereka a uh, produce virus ini ya yeah. yes. virus ini dikultur di, di uh, this is another tempat pertikaian orang ha ini virus dikeluarkan dan dimasukkan kepada uh, telur telur uh, ayam kadang-kadang mereka kata telur babi kadang-kadang mereka kata telur haiwan lain eh tidak sempurna eh apa ni hala tidak hala you are growing the virus in a in a medium and the best place to grow untuk membesarkan atau mengeluarkan lebih banyak virus di dalam boleh dikatakan uh, uh, situasi kawalan control is in this state in this cases you grow it in the embryos then mereka menjadikan lebih and you can do more test lepas mereka mendapat mereka mempersempurnakan vaksin itu Ah, uh, so the goal is to release much bacterium and then mereka boleh makan sempurnakan atau mencucikan virus vaksin itu, ah, uh, bukan virus vaksin itu. Ya, yeah. mencucikan itu menjadikan sempurna kuat dan diproduksi sebagai banyak banyak dan dihantar. Okay, so that's the thing. What if the body makes its own vaccine? So that is where the mRNA come out. Yeah, kita keluarkan selalu vaksin-vaksin. But now, can the body produce its own vaccine? in a way you have to recognize the rna yeah so the spike antigen is the target antigen itu yang spike spike yang keluar dari dari coronavirus so you have to train okay so you keluarkan the dna we are not changing now the mr the spike kita keluarkan uh, antigen, uh, antibody untuk melawan sumber utama atau tempat utama virus itu di nukleus. So that's why you cross the mRNA and you kill the virus at the starting point. And that's why Pfizer and Moderna is a little bit more accepted around the world because it kills even though other variants it kills macam ibu bapa. <laughs> Dia mematikan ibu bapa. Whereas you take all the other virus, mereka hanya menreaksi kepada tempat luar. So when the spike change to and something else dari delta change to uh, Uh, apa sekarang um, uh, the next variants all this change it just change the luar tidak meng, tidak mematikan yang di, di, di dalam yang ibu bapa itu so that's why you get variants variation because uh, virus itu selalu tukar di luar saja tapi you get mRNA it goes inside and kill the nucleus of the virus so that's the good thing about the mRNA virus okay MRN virus mRNA does not enter the uh, never enters the nucleus of our cell. In the sense, it will change our genetic material. Tidak, tidak, tidak. I tidak akan menukarkan menjadi saya orang India menjadi orang Cina. Tidak. I akan tidak akan menukarkan saya menjadi orang sehat. Lepas itu oleh sebab dapat MRN saya akan menjadi orang yang sakit. Tidak. Uh, I'm talking to you again based on facts. Semua kajian. Apa yang kamu dengar di YouTube itu, uh, you have to question those things. Dan, yeah, Johnson and Johnson gunakan adenovirus, so mereka masuk uh, virus uh, data itu dari COVID masuk kepada adenovirus, which is form of flu dan masuk ke dalam badan kita. So uh, that is how the um, adenovirus of the uh, technology of the um... yeah, I'll just go through very fast. Moderna, okay trial penyelidikan first kita test di uh, human uh, this thing mereka lihat ada safety ada ada reaksi atau tidak kalau ada reaksi kalau dosis itu tidak bagus mereka akan berhenti stop the vaccine go back to makmal cari lagi sekali kalau mereka kata stage 1 bagus then what they do mereka ambil lebih banyak orang nah, then they will test again lebih banyak orang and mereka buat safety trial lagi Uh, lebih kurang uh, for mRNA, 40 ribu orang mereka kaji dan lepas itu mereka buat keputusan yes it is good and that's why after that boom uh, stage 3 you do more around the world and you can get the vaccine and finally they say vaccine itu bagus sebab itu kita boleh keluarkan vaksin itu. So vaksin ini keluarkan se selepas kajian dibuat. Ini kajian bukan senang. Ha. I'm involved in research, do research. Fuh you have to take months of doing uh, all the paperwork to make sure everything you do is safe ah uh, selamat yeah that's very important okay so vaccine sometimes take 5 to 10 years remember i told you for sars covid 2 mereka sudah buat pre trial dulu sudah development sudah buat biasanya itu ialah masa jangka masa yang panjang 3 4 5 tahun tapi oleh sebab uh, sars covid 2 ialah lebih kurang 10 tahun selepas sars 1 that's why they could do lebih cepat Okay. So this is semua vaksin-vaksin yang kamu lihat yang ada sekarang di seluruh dunia. Yeah. Okay. Going through very fast this and so how many are going injection? So the ongoing outbreak is unlikely. Sekarang mereka kata susah untuk mematikan atau menghabiskan atau end end, end itu COVID-19. It's endemic. Endemic maksud sudah pergi ke seluruh dunia. I will just give a definition nanti. But so what we do is we like to protect people. Yeah, one of the best ways to do is to protect. So kita kata perlindungan berkelompok, berkelompok. Yeah, this is the term used from the Kementerian Kesehatan Malaysia. So what we do is herd immunity. Ella sejenis, ella uh, bukan sejenis, ella resistant yang didapati oleh kumpulan atau orang-orang. Di mana mereka kata kalau lebih banyak orang 70%, 80% orang dapat imuniti, kalau virus pergi ke dalam komuniti itu, no problem. Sebab komuniti sudah menghalang itu virus dari merebak kepada orang lain. Lagipun virus itu kan selalu cuba pergi kepada orang yang sudah ada vaksin, ah, virus itu macam eh, letih, mati, tidak ada uh, usaha untuk merebak lagi sekali. That's why on the bahagian kiri, bila seorang mendapat virus, if you are not vaccinated it just merebak pam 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 goes everywhere tapi if you dapat 80% the, the, uh, gambar B virus itu masuk merebak kepada satu orang dua orang tiga empat tidak boleh juga sebab semua itu sudah mendapat immunity maksud tidak boleh merebak kepada orang lain mungkin satu atau dua orang boleh mendapat so that's why we are asking people to get vaccine and vaccine itu efficacy sekarang mereka kata mengapa Tiga. Sebab you must know, memory kan, kita ada memory di dalam badan kita. So, pertama kita buat dos pertama, memory went up. Tapi memory cepat turun juga. Sebab itu kita beri dos kedua lebih kurang tiga minggu atau empat minggu selepas dos pertama. So, when it comes down, waktu dia turun, the second dosage come, wow, makes the body even more. Uh, memory itu lebih bagus, lebih lama untuk dia uh, mendapat peringatan itu. And now what they found out sekarang ialah lepas 4-5 bulan dia akan turun. Yeah. So waktu itu dia turun, kita beri yang satu lagi, booster dose. And that's why you give the booster dose, dan uh, uh, lepas itu psh, can last. Macam hepatitis B, bila kamu dapat booster dose yang ketiga, uh, biasanya dia boleh tahan 5 tahun. Sekarang SARS-CoV-2 ialah virus yang boleh dikatakan awal. So we don't know how long the vaccine will last. So I, I tidak hairan kalau mereka kata dalam satu tahun oh we need the fourth one again. Ah uh, that depends also bagaimana banyak orang mendapat penyakit sakit atau I mean jadi lebih sakit atau tidak. If it's all mild like what's happening in in UK now uh, bukan di Europe ada orang yang ada tapi tidak begitu banyak stage 1 stage 2 saja macam di Malaysia then mungkin mereka kata tidak perlu. Okay can uh, who receive vaccine? Uh, di sini mengatakan high risk, tapi sekarang saya kata semua orang, especially orang-orang yang lebih tua. Hmm. Uh, you, uh, orang yang tidak boleh mendapat vaksin adalah biasanya dua kumpulan. Satu kumpulan yang mendapat severe reaction, maksudnya waktu kita beri reaksi kepada uh, vaccination, dalam masa 30 minit, you will get a very severe reaction or immediate allergic reaction. Yeah. So waktu itu kita ada ubat-ubat uh, standby untuk men, uh, untuk menjaga reaksi. This is called anaphylaxis. Ini sama dengan orang asma, orang yang ampus uh, yang ada penyakit distinct uh, bila mereka tepat uh, uh, itu uh, laba-laba bite of option. They will get severe anaphylaxis reaction and they can even die on the spot. So sebab itu all these things are very important to work. Watch bukan reaksi macam oh ya saya dapat sakit jantung dan mati tidak ada berkaitan sakit jantung dengan covid sekarang kalau, kalau seorang mendapat sakit jantung dan dia mendapat covid is because the covid reduces the immunity and the sakit jantung menjadi lebih bukan sebab vaccination kamu dapat sakit jantung Okay. and all these things are watched di mereka dilaporkan di Malaysia dan di seluruh dunia mereka lihat ada case-case yang boleh uh, Uh, di mana kita kata reaksi kepada vaksin itu and di Malaysia kurang kurang sekali ya yeah, so it's all safe uh, close contact sekarang nasihat Ella bila saya mendapat COVID and you dapat second dose you wait for about three months to get the third dose some people can have it a bit faster because after three months the virus Um, antibody dalam badan kamu secara natural akan turun, so lebih baik masih dapat uh, daripada uh, vaksinasi. So if you think you got COVID and then ah after that is okay, I got COVID no problem, I can go to shopping mall and all that. Sorry sorry sorry, you please be careful. You will still get the reinfection a bit later. Well, so if you got vaccination, you are a bit better off. Okay, kamu lebih bagus daripada orang yang tidak divaksin. Okay. Dan penyakit-penyakit yang lain, kamu boleh bertemu dengan doktor kalau doktor itu mengatakan tidak ada masalah. Uh, walaupun kamu ada diabetes, kamu ada uh, diabetes lah orang bahasa Indonesia ini, uh, kencing manis, kamu ada uh, tekanan darah tinggi, uh, kamu boleh mendapat juga vaksinasi. Ya. Tidak berkaitan, tidak akan menyebabkan apa-apa harm kepada wanita-wanita uh, yang mengandung. Okay. They, they, those Uh, two doses sekarang dan the third one is three months later. Okay, good vaccine. Vaccine is safe, totally safe. Bit reaction itu pada waktu itu saja mungkin waktu tempat si 84% ialah waktu di tempat ada injection itu sakit itu waktu itu. By the way, I have three injection, I have three COVID injection and still I got COVID. But when I got COVID on March one, uh, tidak begitu uh, Just saw through and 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 cough. Then after that, March 3, 4, I was okay already. Yeah. Okay. Okay, this is where some people said, especially in the church, oh, COVID 2 microchip, other microchip. They're bulletau, demanders higher nothing to do Tidak ada microchip, dalam COVID. Uh, so you don't worry about that. Um, Okay, I want to finish a few things dengan statement ini baru saya dapat dari uh, pastor saya. Ini adalah statement dari Peninsular Malaysia. Okay, new Strength just got released on April 6, 3 tiga empat hari dulu. Uh, number satu, uh, ini uh, tentang di gereja. This is nasihat-nasihat di gereja. Number satu keluar dan masuk uh, dalam uh, keadaan yang teraktor. 1 meter distance dan meter distancing but you know interesting saya baru mendapat nasihat dari ketua uh, agama bukan Kristian di uh, Penang, mereka kata no need social distancing sekarang di Penang. you can go to church you can sit side by side but face mask face mask masih diperlukan uh, masih perlu alcohol swab this thing uh, semua yang lain tapi social distancing tidak perlu Bring your own personal Bible. Ini adalah distinct communion service is allowed with strict SOP. Kamu boleh mesti um, pakai mask. Kalau boleh, betul. Just fist bump tapi jangan handshake. Ini adalah summary-summary yang dibuat uh, di mana kamu boleh melakukan uh, semua aktiviti-aktiviti ini di kerajaan kamu. Polycomunion, child dedication, baptism, potluck, cell group, prayer meeting, semua itu. Um, district wide program, regional wide mengikut cara-cara yang dibuat oleh Miss Okay. Yeah. So mission says no mission wide program except for ministers and ministerial spouse activities itu saja. So at least until June this year. Okay. Semua ini. Um, lokasi pencarakan tempo masa pelitok muka yang utama di sini ialah pelitok muka. As I said, From April 1, Malaysia mengatakan tidak perlu social distancing. Of course, if you can spend less time with the person better. But this thing. Okay, I like to say this. Oleh uh, sebab dia dibuat dalam bahasa Inggeris, I want to tell I I, I like the statement made by the uh, Peninsular Malaysia Mission. Uh, okay, the administrator and community members are of the opinion that we will not add to the SOP of our Malaysian government already has maksud mereka mengikut. When you say tidak add, maksud mereka kamu akan rasa oh kita akan abaikan apa SOP yang dibuat oleh Malaysia government. No, they will not add, but they will follow exactly what SOP of the Malaysian government. All the local church board knows what's best for the local congregation. PEM administrators will urge all to keep safe, take precautionary measures, but not to add or enforce add or enforce rulings that the government has not. Okay, so these are the three things I want to mention epidemiology a little bit about epidemiology oh 925 Okay, the disease epidemic maksud berlaku di seluruh dunia eh bukan maksud cep waktu itu secara banyak Pandemik seluruh dunia sekarang endemic dia masih ada tapi tidak boleh dihapuskan dan insiden dia sudah turun do you know that when i went to kota marudu di sabah kota marudu is considered an endemic hingga sekarang hingga sekarang endemic untuk apa malaria. So when I first work in Kerek, oh, I takut. Oh, I masuk endemic itu Kota Marudu. My boss ask me, mau makan ubat chloroquine kah? I said, eh, let me see first. Let me try this thing. Uh, but then, I see patient macam setiap hari ada malaria. Malaria bukan hanya demam. Sakit perut pun ada malaria. Muntah pun ada malaria. You check their blood. Wait, malaria 4 plus. So endemic. Kota Marudu is endemic for malaria. What do we do? That time, everybody go everywhere, do everything. So, That's what uh, endemic state is. Okay. This is a statement from the General Conference made in 2015, but still apply now. It's still on the website when I saw it this evening. The 70 day Adventist Church placed strong emphasis on health and well being. Okay. Uh, I will put that. We are not the conscience of the individual church members. Okay. We are not. Oh, uh, sorry. Let me go one step, one sentence above. We value the health and safety of the population, which includes the maintenance. of herd immunity. How do you get herd immunity? Bagaimana kita mendapat herd immunity? Hanya dengan vaksinasi. We are not the conscious of the individual member and recognizes individual choices. They are exercised by individual. So that's why when you have individual choices, do not go to the church sekarang untuk memberi satu sermon atau satu Bible study atau December school class. All of you should not give vaccine. No. I think that one should be an individual choice. The choice not to be immunized is not and should not be seen as the dogma or the doctrine of the Seventh day Adventist Church. The choice not to be immunized is not and should not be the, as seen as the dogma or the doctrines of the Seventh-day Adventist Church. No. I'm very strong in that. i said that the company orang they have ministry the conference. or the Southern Asia Pacific Division. we are all for vaccination. Okay uh that's the, this is from the church website and this is the same thing that i mentioned uh, uh, DNA. it's safe effective this and they are along. Uh, okay some of you asked about mark of the beast this is very interesting huh? the mark of the beast and you say to mark of the beast please read the bible a bit more mark of the beast is about the law of god and about the fourth commandment Vaccination tidak ada berkaitan dengan mark of the beast. You said, oh, I will be identified sebab my sejahtera akan mengatakan, oh, saya ini ada COVID atau vaksin dan sebab itu saya akan boleh diketahui uh, sebagai orang yang menyimpan uh, hukum keempat. By the way, if the government or anybody wants to check on fourth commandment whether you are following or not, they don't need uh, COVID Uh, MySejahtera, they can find your many ways. They will ask, they will look into your credit card, your bank statement, your other activities to know whether you keep the fourth commandment, not from COVID. Thank you. Sorry, I uh, went a bit off, so I hope I can have time for people to ask questions. Terima kasih. Yeah, terima kasih, Dr. Edward, untuk uh, satu sesi penerangan tentang COVID-19 ini ya. Dan saya harap kita semua telah diberkati dengan semua message ini. Sekarang tanpa membuang masa, saya percaya kalau kita habis sembilan setengah, tapi sebenarnya kita bermula lewat sedikit tadi. Mungkin kita boleh extend sampai ke sembilan empat puluh lima nih, Doktor, Doktor Puah. Ya, boleh. boleh, boleh. Okey. Ya. Sebelum, uh, mari kita buka. Um, soalan untuk semua lepas uh, benar ada soalan daripada Facebook sila baca kalau ada Kalau di Facebook tidak ada sistem bed. Okey. Kehamunkan di... saya fikir okay. saya fikir jelaslah. Okey, di Zoom, di Zoom tak ada juga. Jadi di sini ada satu soalan daripada Uh, ahli um, admin kita uh, Mungkin dokter Pua Boleh bacakan soalan yang Kamu ada di tempat Kamu silakan Oke okay. uh, <coughs> Oke okay. Um, actually sekarang ada berapa negara terjumpa Omicron X variant, walaupun uh, ini belum sampai Malaysia. Bolehkah orang yang baru sembuh daripada Omicron menjaga kita variant baru ini? Uh, so, jawapan itu mungkin boleh, tapi seperti yang saya katakan, uh, if you have been vaccinated better than uh, dapat. So, I put dua situasi di sini. Kamu sudah divaksin, especially with dengan mRNA the, dengan Pfizer. Remember I told you the Pfizer ialah di mana mereka mematikan di uh, core yang di dalam itu. So, vaksin itu that's why orang yang ada Pfizer vaksin lebih lebih baik sebab mereka mendapat perlindungan dari segi apa-apa segi variant. Orang yang mendapat dari uh, Sinovac atau apa-apa yang lain yang di mana mereka uh, itu bertindak di hanya selaput luar dengan spike protein bila ada varian mungkin mereka boleh mendapat uh, infeksi. Tapi sekarang as you notice with all the other uh, infeksi omicron and everything else infeksi itu sudah menjadi kurang tidak begitu banyak. Yes banyak orang boleh mendapat uh, lebih banyak orang tapi tidak mendapat penyakit yang begitu teruk. Yeah, so yes you can get infected. but if you have been vaccinated you probably go through it quite well kalau kamu tidak divaksinasi haha that is a question uh, especially walaupun kamu rasa oh saya sudah mendapat omicron bulan march bulan february sekarang yang variant baru datang you probably can get it uh, hopefully we pray that it's not so strong uh, as uh, what it does to other people now this is not me or malaysian government but if the virus shows A strong reaction maksud kematian banyak masuk ke hospital banyak then the government will make a lockdown and then the government akan memberitahu kita kita perlu vaksinasi mungkin they have to come out with this thing but it all based on what's happening with how the population populasi uh, kerajaan atau uh, populasi negara itu Malaysia reaksi kepada uh, varian yang baru itu. Oke, okay. terima kasih, Dokter. Penjelasan yang jelas, uh, terima kasih soalannya, Dokter. Puah, uh, fase benar, bagaimana dengan pihak kamu? Uh, ada soalan? Sila utarakan, iya, yeah, um, Dokter. Ini juga menjadi soalan saya <laughs> uh, karena ramai orang pikir begini: bila ada yang berpikir, um, karena ini berkaitan dengan imun sistem. Jadi ada yang bertanya, bagaimana kita mau kasih tambah kita punya imun sistem ini dokter? Supaya lebih kuat dan lebih boleh melawan itu apa? Jadi ini salah satu soalan yang saya terima. Oke, okay, very good. Seperti yang saya katakan tadi, cara-cara untuk menguatkan imun sistem ialah menguatkan daya pertahanan badan kita, ialah, um, ya... Yeah. beberapa cara Nombor satu and um, antioxidants are very good they are very strong immune systems in our body so antioxidants are found in fruit dalam buah-buahan yang kita ada especially vitamin C it's very good sebab so, vitamin C adalah satu cara untuk menguatkan uh, buah-buahan yang ada vitamin C vitamin D vitamin D hanya satu sumber natural atau asli vitamin D Denmark ialah Pancaran atau sinaran matahari yang terkena kepada kulit kita. Tapi kalau kita tidak mendapat begitu banyak pancaran dari matahari, selalu di rumah, then <laughs> kita perlu buat exercise atau uh, keluar untuk mendapat disting. Uh, uh, immune body system. So uh, immune body system is again very strong one. So keep the immune body system down. Uh, I mean up strong. Satu kurangkan stress. The more stressful you are, the lower your immune system body is. Of course stress ada banyak. Ciri, stres dari kewangan, stres dari keluarga, stres dari orang-orang uh, berdekatan atau berjauh dengan kamu, stres dari pekerjaan. <laughs> so all these stress factors can lower your immune system. Uh, sleep. If you sleep well, your immune system akan menjadi bagus. And definitely, uh, mereka menunjukkan 6.5 hingga 8 jam semalam. Malam, bukan tengah hari. It's a good way to improve the immune system. So sleeping is one of the good ways to improve your uh, immune system. So sleep adequate, cukup cukup untuk men, uh, menaikkan this thing. that is the perspective, what else? I do not know much. All I know is vitamin C, vitamin D, keep your stress down. Oh, I forgot, very important. Water, pengambilan air putih, air putih, bukan uh, air air yang lain. Mm. So, drink a lot of soft water, your immune system would be very good. Uh, Dr. Paul can add a bit if she has a little bit extra to say. Doktor, ya. Uh, berkenan dengan itu vitamin, kan? Ada orang tanya lagi. Vitamin C, vitamin yang doktor cakap itu, tablet ke atau dari original buah-buahan atau bagaimana, Doktor? Very good. Sebenarnya, Pastor benar. Eh, buah-buahan ialah yang bagus sebab itu ialah asli. Tapi you must remember, macam like apple bila kamu keluarkan selaput itu when you peel off the skin vitamin c sudah hilang there's no point of eating the apple when you eat the apple and you take out the skin gone the orange when you take out the orange and the selaput itu the, the little bit fiber that you have there that's where 80% of the vitamin c so when you take it out then you're gone when you make into a juice and you take out the fiber vitamin c is gone when you eat apple a pear all of this with the skin banyak orang Malaysia kita buangkan sebab mereka kata oh ada racun ada apa insecticide so I have to take it out but once you take it out you are losing all the vitamin c actually boleh makan uh, guava adalah salah satu yang sangat uh, high in the vitamin c ya Oh yeah. well, kiwi is also a very good uh, vitamin c ya uh, kiwi <laughs> Ya. saya cakap kan ya, sebab ada sangat banyak sumber tinggikan uh, imunasi uh, kita. Doktor ada saya terima personally uh, soalan. Um, saya tidak tahu macam mana menjawab jawab ini. Ini terkenan berkenan dengan stres dia bilang. Kerana ramai orang uh, Stres dengan ini, ini, ini uh, uh, coronavirus, uh, corona lah, covid lah dengan va vaksin lah. Jadi apa nasihat dokter untuk mungkin individu seperti ini? Ini alasan, nasihat, nasihat yang saya berikan kepada pesakit-pesakit saya juga. Doctors are the people who have the knowledge or the wisdom or the information yang kita ada. Kamu sebagai uh, publik, kamu sebagai juru. apa ni uh, teacher sebagai sri rumah tangga sebagai you go and see the doctor and let the doctor help you jangan kamu buat keputusan based on what you see in YouTube so my thing is this uh, kita semua boleh mendapat nasihat daripada doktor doktor nampaknya doktor doktor GP pun mendapat maklumat-maklumat yang terkini di mana mereka boleh merawat kamu dengan sempurna so my thing is let the doctor be your headache jangan kamu stress kepada informasi-informasi yang kamu dengar-dengar, let the doctor be your stress. Give the stress to your doctor. Sama dengan Alkitab. Cast all your burden upon me. Jesus said. So in that sense, I will tell my patient, cast your burden. I am going to look after you. Today, I got one patient after one month, satu bulan, dia batuk-batuk-batuk, selalu tak boleh, turut, tak boleh uh, tidur. In the middle of the night, last night, she, she woke up already. Uh, Friday night, Saturday night, she woke up. So I said, okay, you come and see me. I checked her. She didn't have anything wrong. So I'm giving her some other treatment. And I said, and she's worried. I said, you don't worry. Your health will be in my in my hand. Do you trust me? She said, yes. So, and that's how I'm going to treat her. And I gave her the I think the best possible solution. Itu, so saya rasa itu adalah cara yang bagus lah, pastor. Kalau saya uh, dan saya perlu dari segi Bible, I don't. Of course, I would like to read. Of course, I would like to go to the pastor, kan? Uh, to dapat Okey, thank you doktor. Ini bertambah pula soalan ini di Facebook. Bagus. Okay. <laughs> ya. Uh, di Facebook dari JB. Apakah hmm. apakah pemakanan membantu mencegah COVID-19? Saya tidak tahu apa pemakanan dia bilang ni tetapi general lah. Jadi apakah pemakanan ini membantu mencegah COVID-19? Okay, the direct answer is this. Jadi vegetarian. Sebab remember, <laughs> the COVID comes from an animal. <laughs> There are some people who speculate that it may even have come from a chicken who ate the, the this thing. But yeah, definitely if you are vegetarian, you won't get the COVID. Itu jawapan itu. Tapi sekarang saya rasa soalan itu pun ber berkaitan dengan sekarang. Saya takut untuk mendapat COVID. There is no way makanan itu akan menghalang kamu. Sebab COVID itu ialah virus. Virus yang keluar dari sistem pernafasan kita, keluar ke udara. Dan masuk ke dalam badan kita so kerana tidak berkaitan dengan covid itu dan itulah okey uh, lagi doktor <laughs> ini okay. banyak. dari uh, Elder Muyao ni dari Kota Kinabalu how do i know i am allergic to the covid vaccine okey this is where bila kamu dapat vaksin itu kamu dinasihat untuk tinggal atau berada di tempat vaksinasi lebih kurang 15 hingga 30 minit I still remember my first dose I had, I had to wait for 30 minutes untuk melihat ada reaksi atau tidak. So I wait there, ayo, macam I told them, it's okay, I want to go. No, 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 you have to wait 30 minutes. So they will see a reaction whether you have it or not. So that will be it. If you have a late reaction, then you will, they will ask you untuk melaporkan di masa jangkaan pergi ke tempat kesihatan yang kamu dapat uh, vaksinasi itu. That's why I said, the reaction, uh, this thing in Malaysia, sangat rendah. So with, that's why we tidak mengeluarkan apa-apa... Statement atau apa-apa flash point dari kementerian. Hey, be careful of COVID right, vaccination because we don't have any much reaction, late reaction pun tiada. Boleh next lagi doktor? Boleh. Okay, terluka, kalau, terluka, terluka. kalau ketua, I mean, uh, MC dengan uh, the organizer say no problem. I got no problem. <laughs> Bagaimana, Sister Beth? Teruskan, sebab kita ada soalan di Zoom juga nih, ada dua soalan Ini di Facebook lagi okay, Ini silahkan. berkenan dengan hmm. uh, vaksin lah uh, Mungkin pandangan dokter ini, saya pikir minta pandangan uh, Apakah mungkin uh, ada lagi vaksin akan seterusnya diperlukan oleh manusia berkenaan dengan COVID-19 ini Jadi bagaimana dokter? Kemungkinan ada, tapi as, as I said, I will wait for the government, Kementerian Kesihatan Malaysia membuat pengumuman atau WHO membuat. You must remember, Malaysian government, Kementerian Kesihatan Malaysia membuat nasihat berpandangan dengan informasi-informasi uh, yang dapat datang dari pakar-pakar. Bukan mereka buat sebab KJ ini mahu undi kamu sebagai barisan nasional atau tidak? No, no, no. Do not mix politics with what is happening with Kementerian Kesihatan Malaysia. So their announcements are made based on rekomendasi dari pakar-pakar, pakar-pakar di Malaysia, pakar-pakar di seluruh dunia. So if there is a need to do fort, I will go for the fort. That's what I will say. So sekarang tidak ada, belum lagi dipastikan. Mungkin, okay, mungkin yeah. ada pertanyaan, uh, uh, Sister Beth ya. Apakah kalau cukup dua dos itu sudah cukup, Doktor? Tidak. what those? maybe is good for you at the moment, but tidak. about so, me I told you about herd immunity. Herd immunity is very important. You might have two, just good for you, but not enough to kawal community community kamu. That's why the government and you saw forty eight percent saja di Malaysia ada booster dose. So we are not achieving herd immunity in Malaysia. Tidak cukup, and that is kekuaran di Malaysia. Do you know about three weeks ago the Hong Kong the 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 virus became a lot and you know why because all the elderly orang-orang tua tidak mendapat booster dose and that's why in, in, uh, in uh, hong kong and in uh, uh, sorry uh, guangzhou it suddenly flared up again and the study showed orang-orang yang tua tidak mendapat vaccine ketiga and that's why they had a lockdown about 3 weeks ago in uh, hong kong okay silakan sister bet teruskan Ya uh, terima kasih soalan dari Facebook daripada Zoom ya kita ada soalan uh, dua soalan nih dokter uh, hmm. satu daripada Tan Ten Lee dia bertanya um, cukupkah um, suplemen vitamin D itu hmm. menggantikan uh, vitamin D daripada cahaya matahari uh, ini dia bertanya suplemen dengan cahaya matahari nih dokter. Kalau makan vitamin D sahaja tak perlu kah lagi matahari maksudnya ni. Of course apa yang disediakan oleh Tuhan itu yang yang bagus sekali kan, bagus sekali. Tapi kita tidak mau pergi ke, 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 sinaran matahari kalau buat sesuatu dengan sinaran matahari kita ambil umbrella, kita ambil payung, tidak mau menjadi panas. So letak payung walaupun jalan lima bukan lima. Lima kaki dari tempat kamu ke kereta pun gunakan payung. Tidak mau sinaran matahari. So kita takut. So if you don't want the natural source of pancaran matahari atau sinaran matahari, yes, then you go for supplement. Unfortunately, by the way, I have seen secara pribadi saya sudah lihat bila seorang makan suplemen vitamin dia dia naik. And especially in my field di mana ia berkaitan dengan osteoporosis dengan kekuatan tulang di mana tulang itu menjadi keropos. Ya, yeah, so I have seen vitamin D improve in those people and the tulang menjadi kuat. So vitamin D to me has two sumber, I mean two goodness. One, immune system. And number two is your bone. Your bone can become stronger. Okay, terima kasih doktor. Uh, bagaimana pas terbenda ada soalan? Ada. Ada soalan dari YouTube dari Kucing Sarawak. Hmm. Uh, Zakros. Seluruh Malaysia sedang. Ya, ada dari Australia lagi ni, doktor. Um, soalan dia jika pernah positif COVID dan sembuh dan kena lagi kedua kali, adakah keadaan kesihatan kita merosot ataupun bertambah teruk? Kena ada juga komplain saya sampai tempat saya ni doktor. Eh bila saya kena dos dua macam lemah saja ni. Jadi apakah ini betul lah? Okay. Ad, ada perbedaan di sini atau atau dua ciri daripada soalan yang kamu bawa pastor. Nomor satu, kalau kamu mendapat penyakit ini dan mendapat penyakit kedua, okay? So let's say like last year you got the Delta virus and this year you got the Omicron. Uh, what apa yang akan berlaku? Uh, as as I said, if you got any of the virus, whether you got the original one dari uh, 2020 atau Delta dari 2021 dan sekarang 2022 kamu dapat Omicron, it will probably cause you to become uh, unwell. But dari apa yang saya lihat, uh, kesehatan kamu tidak menjadi begitu serius. Ya? Uh, it will actually become a bit less. I have not heard, I'm not sure whether Dr. Pua heard, I have not heard of a person dying from a second infection of COVID. Sekarang saya belum dengar, mungkin I, has not come to my attention. yet. Ya? Di mana seorang mendapat uh, mati sebab COVID yang kedua dia mati. Uh, maksud dia mendapat, mendapat COVID pada waktu 20 dan 21 dia dapat Delta dan mati. Saya tidak pernah dengar begitu. I'm not sure whether Pua uh, wants to add a little bit on that. So, to me it it makes when you get the first reaction your body has developed some immunity that's like a vaccine uh, which is good. But it doesn't mean that when you got vaccine atau mendapat penyakit itu kamu ada seratus peratus dibebaskan daripada mendapatkan kali kedua. Tapi apa yang pasti katakan yang kedua the this thing is about vaccine. Vaccine bila kita mendapat at least from what I know from what I've seen so far people menjadi lemas. Ada kes di mana mereka di hospital kita satu menjadi lemas, mereka kata takut hampir mati ke apa begitu. But when we look at it, tak berkaitan dengan COVID, I think that has to do a lot with your mental stress. Uh, like you say, La Pastor you could stress. And remember, anything that stresses you, can it reduce your immune system? And anything can happen after your immune system, uh, Dr. Poa, you want to say something? Uh, yeah. Actually, I think if you uh, sorry. Oh, uh, you actually, into sekarang, sekarang uh, COVID. kalau bandingkan Delta atau yang dulu Mio variant dengan Omicron, Omicron actually lebih bukan sangat ganas. Uh, so kalau kamu sudah dapat dulu dan dapat sekarang, saya rasa itu uh, kamu bukan akan jadi sangat teruk sebab kalau kamu boleh survive ah, dulu, ah, so sekarang mesti akan survive juga. Hmm. Yeah. Ya, terima kasih Dr. Pua. Uh, Dr. Edward, kita ada soalan di chat ni um, daripada Okey, saya boleh lihat. Ya, daripada saudari Judit. Ya, terima okay. kasih saudari. Doktor, boleh bacakan soalan. Okey, soalan dia adalah adakah mengamalkan jus ini satu kemestian untuk sehat doktor? Adakah bermakna kalau seseorang itu tidak mengambil jus, mereka tidak akan menjadi sehat? Sebab rasanya kalau seseorang itu boleh sehat tanpa mengamalkan jus, uh, mengapa amalan jus ini harus dipromosi? Interesting. Okay. I again said number satu. This is my statement to anyone who comes to see me in wellness or anywhere. Natural secara alami is the best. Okay, uh, never replace what God has given you. So your fruit juice and all that, Actually, I don't use thing promote. I ask you to take the fruit itself. Makan itu kiwi, makan itu grape, makan itu apple secara natural. Masuk ke dalam mulut kamu dan makan. The second thing they found out about juicing is very interesting. This is what I learned from Dr. Linda. It says that when you juice, you need to have the fiber. So banyak kali kita bila juice fiber itu keluar, bila fiber itu keluar, you just taking only sugar, which is not the uh, full how say you do not get the full effect of the vitamin and the fruit you only get the taste hmm. and if you go to the supermarket or not supermarket kalau pergi tempat makan nak ambil saya mau satu jus oren kamu tahu kan mereka berapa jus oren untuk mereka buat kadang-kadang empat -kadang atau lima i saw in KL Airport and still remember lima jus oren untuk mendapat begitu dan mereka letak air dan sugar lagi mereka masuk gula so That's why I don't take much juices outside. Tidak diambil di luar. di promosi I promote natural food itu saja yang saya promote nah uh, this is what I said yeah if you want to take juice you must have to make sure you get some fiber with it yeah terima kasih dokter Edward maksudnya uh, kita ambil smoothie kalau begitu dokter ya yeah. daripada jus kan cecair ya yeah. Jadi terima kasih saudari Judith ada soalan di uh, Dr. Bowen say something. Ya, saya boleh buat satu uh, I mean, tambahan. Uh, actually kalau, kalau kalau kamu ada macam ada penyakit atau ada masalah yang kekurangan uh, vitamin, kalau minum jus dia ada tolong. Tapi kalau kamu orang yang sehat, uh, actually kalau makan banyak 5 sampai 7 hidangan sayur-sayuran dengan buah-buahan itu lebih baik. Ya, tapi jika ada kekurangan jus itu boleh tolong. Then uh, vegetable juice, sayur sayuran juice lebih baik uh, daripada uh, buah-buahan. Uh, dia memang ada gula lebih banyak. So itu kan doktor Evelyn kata itu fiber boleh tolong kasih kurang uh, masa untuk masuk ke dalam badan. Uh, so, kalau untuk penyakit, uh, untuk, untuk penyakit uh, sayur sayuran lebih baik. Dan kena ikut apa penyakit ada dan pakai okay, sayuran atau berbuang-buang yang terluka. Okay, question dari JR. Ada booster dose masih perlu jika sudah pernah positif COVID? Jawapan saya betul. Mesti. Masih mesti. But you can delay your booster dose after three months. But some places because the government is trying to promote herd immunity, they will let you do even in two months. Okay, jawapan terus on the dot. Okay, lagi satu lagi doktor perlukah orang makan vitamin C lebih banyak untuk melawan COVID? Okay, everybody's talking about COVID. So let me put it this way. Number one, COVID is it is there. Okay, kamu di dalam this thing. So what you need to do is make your environment clean. Okay. Kalau tempat di mana kamu ada bersih, uh, tidak ada masalah dengan. Uh, uh, per se natural, let the air flow in and all these stuff things. you've got no problem with COVID. Very 20, 20, 20, 20. I, every day, go to hospital. How many patients did I see? So many patients. Did I COVID? I mean, well, sorry, I have to say much. I got it. <laughs> but before that, I was seeing patients every day. I went to the hospital every day. So I think what we need to do is over here. your your fear your scared, apa yang kita khawatir apa yang kita takut apa yang kita bimbang dengan covid saya rasa itu menstreskan kamu lebih daripada berada di dengan uh, sekeliling covid to me now you learn to live within your normal range what apa yang kamu boleh buat untuk menjadikan kesihatan kamu uh, atau alami alam sekitar kamu sihat dan buat apa yang kamu boleh buat untuk uh, diri sendiri supaya menjadi sihat. Yes, use your hand sanitizer if you want to, but remember I told you soap is much more better than hand sanitizer. So if you can, in my office I use soap and water. My hand sanitizer sudah di office saya uh, enam bulan belum tukar lagi, <laughs> because every time I use soap and water. Yeah, only use my hand sanitizer when I go out. Yeah, so those are the things that we can do. Uh, so I think yes, vitamin C is important, but it's not the satu yang perkara yang begitu penting vitamin C untuk menjadikan saya lebih sehat atau melawan tentang COVID. I think we have to look at it secara pandangan yang uh, uh, sempurna, yang big the big picture. Doktor ada dari uh, you, YouTube dari Ivy Apang. What about blended diet? Apakah blended diet ini uh, berguna di dalam? Ya. Skenario ni, doktor. Ah, uh, I sangat saya tidak beri uh, berterus terang di the blender diet with COVID. I do not have any information. Okay, so as all I know, yes, you are trying to use blended diet, you are trying to juicing, you are trying to use juices, you are trying to use this all to make your body well. But are you having a good? Balanced diet. Are you eating well? Are you sleeping well? Are you drinking enough water? Are you having a good uh, spiritual relationship with God? So sometimes we have kita focus more about the blended diet and uh, the other things we have to think about. But blended diet with COVID, I do not see any relationship. The only thing I can say about blended diet is that it's a bit healthy, not a bit, it is healthy, and that's what you can do. Uh, but you want to bring a correlation with blended diet and COVID? Mm, I do want to say any statement on that uh, apa bunga cengkih boleh membunuh virus covid kah doktor tidak <laughs> satu soalan satu jawapan tidak <laughs> okay thank you let me let me tell you one more thing about this kalau kamu dengar semua bulat bunga cengkeh lah ada apa-apa ni galik ke whatever if it really kill the virus you know what happen malaysia ialah negara pertama di seluruh dunia hapus sudah habis sudah covid tiada semua orang WHO orang Amerika orang Europe akan lihat we Malaysia mengapa tidak ada covid sekarang bagus ini wah saya ingat kita akan teruskan makan bunga cengkeh di seluruh dunia tiada juga sama juga kes 15000 orang pun mendapat penyakit kemarin so you cannot use that that statement and say oh saya makan bunga cengkeh habis sudah virus you cannot if you got then everybody should have uh, should have sembuhkan, Malaysia sudah menjadi nomor negara pertama di dunia sudah tiada Covid. Okey, uh, ada soalan dari Facebook tapi saya fikir doktor sudah menjawab ini. Saya sudah 3 kali vaksin. Perlu lagi keempat ke doktor? Kalau diperlukan, yes. Sekarang belum dapat lagi uh, pengumuman begitu. So Buat sementara kanak sekarang? No. I have not heard it. In US, there was a query about the fourth one, but I did not see them doing it yet. As a besar-besaran. Tidak. Um, ada mungkin ini soalan terakhir lah dari Facebook. Um, dari Elda Muya, one of my auntie told me that her husband become crippled Cannot stand after vaccination. What could have happened, bilang So bila sesuatu ini berlaku, ini akan di report, akan dilaporkan kepada Kementerian Kesihatan. Mereka akan pergi dan siasat apa yang menyebabkan itu berlaku. Dan kalau ada sesuatu, mereka akan mengatakan, okay, uh, staff di hospital kita selepas mendapat uh, vaksin uh, dalam seminggu kak, dia mati. So everybody, ah ini adalah sebab vaksin. And when we then went to check, he actually had diabetes and heart disease. If I'm not mistaken, tidak control. I don't think that the vaccine make it worse. It's just that during that time when he got it, secara opportunist, uh, masalah penyakit dia menjadi lebih. The government did not put it as a COVID-related kematian. Tidak. His death certificate was not kematian disebabkan oleh COVID. And let me tell you, the government is very strict about this. Because uh, they have to be sure that if it's kematian sebab COVID, they will laporkan. So, I do not know what the case is. It can be because of something else. Sometimes, at that moment, the penyakit menjadi serius. So, for example, get sing, bicycle, kan? Mereka kata selepas dia mendapat injection yang uh, pemain bola sepak Malaysia dulu kan, Saberget sing. yeah, dapat vaksin, after one week when cycling, pop mati. Yeah, itu disebabkan oleh COVID. You cannot use all those types of information untuk mengatakan itu benar. You have to wait for the pakar-pakar untuk mendapat, memberi uh, pengumuman itu betul atau tidak. So dari segi vaksin, it is safe. I will put it this way. Safe from the Ministry of Malaysia, safe from the Health Ministry of the General Conference of Malaysia, safe from the Health Ministry from Peninsular Malaysia, I would include that. Safe from any point of view at the moment, vaccination tidak ada masalah. Oke, okay, sampai di situ saya, Sister Beth. Teruskan dengan, ya. Yeah. Oke, okay. terima kasih soalannya, Pak sebenarnya. Terima kasih kepada Dr. Edward. Saya percaya banyak lagi soalan. Kalau kita bersoal-jawab, mungkin tengah malam pun tak siap. Betul tak? Nanti kita sambung lagi nanti. Tapi dalam bahasa Inggris akan datang. Dengan dokter yang lain. Uh, sekarang ini saya menjemput Dr. Pua untuk menyampaikan rasa terima kasih kami kepada Dr. Edward Nathan, karena bersama-sama dengan kita malam ini untuk sesi forum COVID-19 ini hidup bersama COVID-19, saya percaya banyak yang kita dapat ya, seperti saya juga banyak benda yang saya belajar. Jadi um, silakan Dr. Puah, sertifikat untuk uh, Dr. Edward. Terima kasih. Minta maaf, sertifikat nanti kita akan uh, hantar dekat email. Tak ada masalah. Okey, Doktor. Jadi uh, sekarang ini ialah um, sebelum kita melihat kepada iklan, sebelum semua kita tinggalkan tempat ini, mungkin mari kita buka kamera kita, video kita dan kita ambil um, sesi foto dulu. Doktor, uh, apa Sebenar boleh ambil gambar? Terima kasih Ya sebab Sebentar sekarang ya. Dah Oke Mari kita Senyum Satu Dua Tiga Lagi sekali Satu dua tiga Alright sudah Terima kasih, Pastor Benad. Okay, mari kita um, melihat beberapa pengumuman sebelum kita menutup program malam ini dengan doa penutup daripada Pastor Benad. Uh, silakan Pastor Benad untuk share screen. Terima kasih. Oke, okay. kita semua nampak di screen ini. Ini untuk program uh, Semenanjung Malaysia ya. Untuk dua puluh empat April uh, pukul 4 petang ya, hari Ahad hingga enam petang kita ada sesi hidup bersama COVID-19 tapi dalam bahasa Inggris. Jadi uh, kita akan iklankan uh, program ini nanti melalui media ministry, kepayan media ministry lagi. Terima kasih kepada media kepayan. Dan kepada kita semua di sini, kalau ingin info lebih banyak apa yang mission kita di Semenanjung Malaysia lakukan, silalah melawat ke FB page kami di PEM Adventist Health Ministry. Like dan follow dan kamu boleh kongsikan komen ataupun apa-apa cerita. Tidak kira dari mission mana ya, Tidak semestinya uh, semenanjung Malaysia sahaja boleh post apa-apa di sana. Yang lain-lain mission, Sabah mission, Sarawak mission adalah digalakkan. Um, kita juga ada sesi bicara sehat tentang jantung, penjagaan jantung pada 29 Mei. Uh, ahad juga 4.30 hingga 5.30 petang Uh, bersama Dokter Chan ya nanti kita akan mendengar daripada Dokter ini tentang kesehatan jantung. Tadi di dalam cerita COVID kita sudah mendengar tentang masalah jantung, tapi kita ingin mengetahui kenapa ada masalah jantung yang uh, berlaku pada individu itu mendatangkan bahaya kepadanya. Oke, okay, terima kasih Pak Sebenar. Sekarang ini kita um, uh, minta maaf, Dr. puah Tadi kita sudah tayang video Puan Jasna untuk publishing ministry. Saya rasa tidak perlu kita ulang tayang lagi. Uh, sekarang ini saya jemput uh, Pak Sebenad, sorry, untuk doa penutup. Silakan. Mari kita berdoa. Maha Besar Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan sorga. Pertama-tama ya Tuhan kami mengucap syukur dan terima kasih atas kebaikanmu, khususnya bersama dengan kami di dalam soal jawab seminar yang begitu penting ini, untuk memberikan kami keyakinan, memberikan kami kepastian bahawa apa yang sudah disampaikan oleh Dr. Edward adalah satu yang begitu penting meyakinkan kepada kami semua yang diberikan itu adalah untuk kebaikan kepada setiap kami dan hamba ingin berdoa khusus pertama-tama untuk uh, Dr Edward dan uh, semua yang terlibat mengikuti seminar ini dan juga Dr Puah sebagai pemimpin uh, uh, jabatan kesihatan di Peninsular Malaysia dan semua AJK-nya agar terus bersemangat untuk melayani Tuhan, menyebarkan kabar gembira, kabar kebenaran ini kepada ramai orang. Bagi kami yang sudah hadir di ruangan alam maya ini Tuhan, terima kasih kerana Engkau juga uh, memberikan kami pengertian sehingga apa yang kami dengar itu yang baik itu kami akan aplikasikan Di dalam kehidupan kami Terima kasih Bapak Karena engkau menyertai kami Di dalam istirahat tidur kami sepanjang malam ini Engkau menjauhkan kami dari segala melepetaka Kami boleh berehat tidur dengan nyenyak Dengan izin Tuhan besok kami boleh bangun Dan boleh meneruskan pekerjaan kami Terima kasih Bapak Engkau sudah mendengar Engkau sudah memberikan terbaik Engkau sudah menjawab Dan biarlah semuanya ini terjadi atas kehendak Tuhan Dalam nama Yesus kami sudah berdoa, amin. Terima kasih untuk doanya, Pastor, dan terima kasih kepada audiens kita di Facebook, ya Facebook. Terima kasih karena bersama dengan kami. Walaupun kita janji satu jam, tetapi topik ini sangat menarik sehingga terlebih dari sejam. Walau bagaimanapun, terima kasih atas usaha Anda, very good, um, kepada semua. Peserta kita di Zoom ini terima kasih karena menyertai kami. Kita ada banyak tadi tapi sekarang semua sudah lip. Jadi ada 20 orang. Kalau kamu ingin mengucapkan terima kasih dengan Dr. Edward untuk program yang begitu baik ini, fase benar boleh unmute semua orang agar mereka boleh hai-hai dan ucapkan terima kasih. Selamat malam semua. Terima kasih. Boleh, terima kasih Dokter. Boleh on mic sendiri saja. 오케이. Okay.